Олсайынғы сенеліңін терерлі ағыр бастықы сезонын түмікте айты. Бұйыл республикар дөнен барыта 5615 жәбдігердер сенеторлы ағыр үлелі айты. Манны сүрбе 9 тұхинчы оға қабылдан сайынын туалақты қатарыр. Сергелях шоссетын ақсыз километр ғартурар Родничокқа Береберке ол күрдік оға сайынғы сенеліңін терер лағырдарға Роспотребнадзор специалистарынан манны кредилер бұлан нақтық бараллар. Оға маңнайгі сезон түмігінен 300 сүрбағыз Береберкеттен 100 ағы 19 оға терілтетігер санитарынай соқуыны кеңі белейтеніне 200 сүрбе 2 протоколың ұлынна. В ходе проведения проверок преобладает нарушение санитарно-противоэпидемического режима на пищеблоках, несоответствие фактического меню установленному, утвержденному меню, значит, несоблюдение работников медицинского пункта по ведению медицинской документации. Со стороны Усетерек Карахсан Родничок Лагерга Баратасетта он алтога хабыллан манна и кисезон сағаланна. Бәңіттен аңалымыта уже бесе құжылға. Құнын бәң бірслет оңын бұтым аты бүгін сірказа. Лагерда жүкіскей қорат оғыларын тағынан Чугас районлардан әмие балылар. Амматтан Зина Бураева география, математика предметтергер манна күнайы үйеренер. Осқолыны бітерер кыз білейтін қаңатарғар бәртәғай ұсылу бетерінді бітін белейтір. Бүхе атырапытыр жүбірі бүхевіт. Мен бәм атырат қамандыра олавын. Она бары наға бүхелей бит, наға лоғды ғырды ғылар бит. Бұл алты күнігер уже бұдан сплачуыны боламыд үшігей бай. Маңнаги сезон республикер дүнен 2900 оғыны қабан барыта 5615 лағыр үлетін түмікті әте. Оғылар чәбдегерен сыннянан әлдіғ доғыттордонан қарысулаатан лағырғы сыннямыт күннерін өйдіу санысыл жақтара. Александра Хабычарова, Евгений Рязанский, Саха телевидение, Джокускай.